ndege itagwa pa 10 Juni 2024 Amalawi Congress Party anatenga mafoni anthu ophedwa ndi kudita message. Pamene timanena nkhani imeneyi pa 13 Juni 2024 ambiri amaisa propaganda. Lero achibale atsimikiza ku inquiry kunena kuti mafoni anabisidwa. Vena akuyita support Malawi Congress Party zone. Usavi chani, ufiti chani. Ndani sawa kuziwa nkhanza zimene anachita Malawi Congress Party muno ndani. Akuluakulu Lazarus Chakwera wakhala kuti zinthu zoyipa mwadadala. Azikwanje amakhapa anthu mtown. Atamangidwa khoti inawatulutsa kuona kuti panalibe umboni. Zochulupanga dala. Same applies ndi nkhani yachikangawo. Anagwesa ndege mwadadala. Searching operation anapanga delay mwadadala. From there anamba panga blame anthu akufa. Akuti Chilimayo anafuna yekha kupita kumaliro. Kukuoneka kuti kulibe anthu ndiye ndi kunkhalango yoti ndikovuta kuyenda komanso kukuoneka kuti nkhalango ndiyokhwitima. Anyway, tithokoza boma kukhazikitsa kafukufuku ameneyo. Kupereka chiphaphwa cha ndege kwa vice president ndiye kuphako. Pa nkhani ya searching operation akungodumphadumpha. Ndege inagwa 10 koloko kummawa anayamba kusaka 6 koloko kumadzulo. The whole army ndege inali yawo amadikira chani 8 hours. In addition, asilikali amenewa akutuza kuti ndege inalibe emergency locator transmitter. Kamene kali kachida kamene kamapangisa kuti ndege ikasowa isavute kupezeka. Ku inquiry asilikali ambiri akunena kuti ndege imeneyi inalibe emergency locator transmitter. Kwa pa 10 Juni amayimbira maiko oyandikana kuti awathandize kusaka ndege. Mwachidule ngati dziko tivomereze kuti MCP inatinamiza pa 10 Juni 2024. Anapanga plani yabwinobwino, mapeto ake anasoyesa umboni. Zimene tikumva ku inquiry zikusonyeza kuti boma la Chakwera linadziwa mamawa around 10:30 AM kuti ndege yagwa. Kusaka anayamba 6 koloko kumadzulo. Chakwera anauza dziko 11 koloko usiku kuti ndege yasowa. Malawi Congress Party inapasa Chilima polimbirana matemu au president. And there is no doubt about that. Zimene tinaona pa 10 Juni ndege itangogwa kufika searching operation zimene machita madelay. That is an evidence and that is a fact. Wina sabwera lero ndikumachita ma statement kuti ayi ife tinatumiza asilikali 170 mpaka mafika 200. Anatumizira kuti asilikali anatumizira kuti Amalawi analira pa 10 Juni chonde talowani muchikangawa mukamusake Chilima. Why are you delaying the search? Kodi inu chikangawa na Amazon forest kuchikangawa ngakhale Amalawi akanatilowa kulowa muchikangawa tikanampeza Chilima. Koma asilikali, these are the soldiers. Asilikali aboma analephera kulowa muchikangawa. Chilima anagona Nchire 24 hours. So it is not a secret kuti Malawi Congress Party inapasa Chilima. Amalimbira na mpando wa president akuti anagwiriza 2020 kuti Chakwera alamulira 5 years. Adzamusira Chilima amene adzalamulira so 5 years. Ngati mwa njira MCP anamva kukoma ndi anamuza Chilima kuti ufuna usafune Chakwera alamulira 10 years. Vuto anabwera pamenepo anagwesa ndege ndi kumupha nzawo. Koma nayiwala kuti mu ndege munali anthu 8 osalakwa. Akuluakulu, history is the best teacher.
amene atsogole mu chaka cha 2020 ameneyo sazakhalanso presidential candidate mu chaka cha 2025 koma amene anali running mate mu chaka cha 2020 ndi amene azakhale presidential candidate mu chaka cha 2025 izi zilimo mu agreement imeneyi ndipo tinatero kuti agreement imeneyi tisayinirana kapena kuti mgwirizano umenewu ndi wa zaka 10 ndipo Dr. Chakwera ndi ine tisapotana kuti wina akhale president zaka 5 kenako winanso akhale president zaka 5 ndimapempha kuti ngati ena akuona kuti izi nzofunika kusintha kukambiranako kukwena kuti kuchitike monga amene tinakambirana nthawi imene timapanga mgwirizano lero ndizochititsa manyazi zomvetsa chisoni zokhumudwitsa kuti tifuna tiyambe kutukwanizana kunyozana ena azipanga zokula mtima kapena tiyambenso kugendana kumamenyana kumene pa zinthu zimene zinayamba mwamtendere tinapanga mgwirizano wathu wa UTM ndi MCP ambiri amene ankalimbikitsa anali azibusa tikazafika tsiku lonena kuti m'malayi muno tisiye kukhulupirira azibusa ndiye tisiye kunena kuti ndi dziko loopa mulungu chifukwa azibusawo timanena kuti men of God mgwirizano wathu tinapanga kuchokera ku upangiri wa anthu azipembedzo kupatulapo anthu ena amene anali okhwima nzeru pa zandale ena amabizinesi choncho ngati ena akuona kuti zimene tinagwirizana zikuyenera kuti zisinthike palibe vuto anthu mumakhala pansi ndi kukambirana kuti akuluakulu tinagwirizana zija ifeyo mmene tikuonera zinthuzi mwina kumbuyo kunali covid kunali chani mwina upresident wa first term usunayende bwino tatene tikambiraneni enanso kutsogoloku apitirize izo mmakhala pansi ndi kukambirana 2020 mobwerezanso ambiri amabwera kundiuza ineyo kuti ndizichepetse ndinanena chisala chisanu lapitalo kuti kuzichepetsa kwa ine kusasanduke lero lokupusa yayi pozichepetsa amene ankandipempha amene amabwera ku nyumba kwanga ku area 10 enanso ndi atchule mayina pano Honorable Lowe Mr. Max Kalamula Mr. Manuel Trindad Honorable Berekanyama namwe ali azima wonse mumtendere ena mwa amene amabwera kumanena kuti tipange mgwirizano umenewu nthawi yoti nkanena kuti dzichepetseni kusogolo kuno tiyang'ane za dziko lero kuzichepetsa kwathu kusaoneke ngati kuti ndife anthu opusa kapena ife ndife anthu osokoneza palibe chimene tasokoneza palibe kupusa kwina kuli konse kumene tapusa ndiye ngati anthu afuna mgwirizano usinthe anene komanso ngati tikuona kuti mgwirizano ndi osafunikira tisachitenso kudikira mpaka na 2025 kandi 2022 yemwe uno kaya 23 tigwirizane kuti mgwirizano uja wathapo koma ukamatha chifukwa chonena kuti boma lilipo linapangidwa pa maziko a mgwirizano umenewo ndiye kuti tizipita ku zisankho zokasankha president